Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилей сбӕрӕг кодтой, поэт йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕм кодта, уыцы хъӕу Лабӕйы. Уый тыххӕй Хъӕрӕсе-Черкесимӕ гастрольты ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны артисттӕ 37 адӕймагӕй. Цхинвалы культурӕйы фӕсивӕды ӕмӕ спорты хъуыддӕгты разамынды сӕрдар Тасойты Игорь куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бацӕттӕ кодтой егъау ӕмӕ цымыдисаг концертон программӕ. Сӕ курдиат дзы равдыстой сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон», фольклорон къорд «Булӕмӕргъ», стӕй Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Сланты Ацӕмӕз ӕмӕ аивӕдты сгуыхт архайӕг Гӕджиты Жаннӕ. Аивадуарзджытӕн акодтой зындгонд зарджытӕ Ирыстоны номыл. Стӕй Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕрмысыдысты Хетӕгкаты Къостайы ном йӕ цыртдзӕвӕны цур, ӕрбахастой йӕм дидинджытӕ. Стӕй ма бабӕрӕг кодтой Хетӕгкаты Леуаны цырт дӕр. Уый 1768 азы Хъӕрӕсе-Черкесийы хъӕу Лабӕйӕн бындур сӕвӕрдта. Цардысты дзы Нары комӕй рацӕуӕг адӕм. Лабӕйы администрацийы сӕргълӕууӕджы курдиатмӕ гӕсгӕ не сфӕлдыстадон къордӕй абалц кодтам уыцы рӕсугъд поселокмӕ. Зӕрдӕхӕлар адӕм дзы кӕй цӕры, уый нӕхи цӕстӕй федтам. Мӕн фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, куыд уазӕгуарзон сты, уый фӕдыл. Нӕ концерт уыди Къостайы удварн-ма ныр дӕр ирдӕй бӕрӕг кӕм у, уыцы поселочы. Сӕрыстыр уыдыстӕм, Къоста цы бынӕттыл къахдзӕф кодта, уым кӕй уыдыстӕм, уымӕй. Дыккаг бон абалц кодтам Домбаймӕ экскурсийы. Уым 4000 бӕрзӕндыл ансамбль «Симд-ы» бацыд.